Þessi þrír grunnþættir í leiklist. Gestíkin, artikulasjón og svo það mímik. Hvað af þessu finnst þér skipta mestu máli? Ég pæli ekkert í svona hlutum. Hvernig bara að vinna með Jóni svona? Ég náttúrulega alveg svakalega erfiður. Ætla? Nei, ekki þannig að þú ert bara upp og niður eins og í öllum sko. Ég brosi alltaf þegar ég tala þunglindi. Stundum ef ég tala mikið þunglindi þá fer ég bara að hlæja. Prófa að hlæja. Ég svo þunglindu. Og ég sagði bara, ok, hvað vandamálið? Þá kom einhver kelling að það, já, það vandamálið. Ég sagði, hallt þú kjafti! Hugh Grant. Það bara einhverjum skrifstofum út í heimi, situr eitthvað lið og að pæla í mér. Ég hlæja ekki oft mikið. Nei, þú kannt ekki að hlæja. Það ekki málið? Já, einmitt, heyrðu, ég hérna bara í smá viðtali. Þú ert búin að vera á eitthvað í London eða? Ég er alltaf allstaðar, sko. Hittir þú? Ég var ekkert að miða á neitt, sko. Ef fólk veit ekki hver ég er, þá er ekki lagi heima hjá því, sko. Það er bara... Hvað er Jákaninn? Hættu fyrir því! Hættu Jákaninn, Einar, helvítið! Hlæðu! Hættu! Hlæðu! Hættu! Hlæðu frá maðurinn! Langar það að deyja?